Aqkaq dawq ngaeq-eu heu lawr. Ngaeqlaeq-eu yawmyaq jawr-a lawr, ngaeqlaeq-eu lawr. Tsawrmyanr, tsawrmyanr laer aer-eu teu, maeqmaeq tiqpav lawr, caermyanr laer ngaeq nga. Caermyanr, caer maqngeur mirnae caermyanr, nawq-euq caermyanr aqjox kur-e laer khoer maqya aer nga. Tsawrhaq mir-aer tsawrmyanr laer ya kur-aq. Caermyanr laer ghawqmyani ngaeq-a, ghawqmyani lawr. Ngar maqngaeq deuq-anr nmr maqaer lawq. Khoermirnae tsawrmyanr laer ya aer. Aqkuiq kuiq uq uq-ir gaq khawf ni-aq, aqkuiq tsawr uq uq-ir ngaq laer, mawrner tsawr uq uq-ir ngaq laer, aqnyoq-eu tsawr uq nga laer heulof aer-a lawr. Arnar, aqkuiq tsawr uq, mawrner tsawr uq, aqnyoq tsawr uq laer heulof maqya aer nga lawr. Aqjeq mirnae tsawrhaq maqngeur mirnae lawr. Tsawrhaq maqngeur nar, tsawr uq, tsawrhaq nar tsawr uq laer ya aer nga lawr. Khoermirnae, tsawrhaq maqngeur nar tsawr uq maqngeur-a. Aqkuiq nar kuiq uq, mawrner nar mawrner ner uq, aqnyoq nar nyoq uq laer khoer ya aer mae lawr. Mawq-ir gaq khawf ni-aq, aqnyoq mawq-ir nar, aqnyoq nyoq mawq, mawrner mawq-ir gaq khawf mawrner ner mawq, aqkuiq kuiq mawq laer khoer ya aer mae. Tsawrhaq-anr-aq tsawrhaq tsawrmawq laer aer-eu kharlof-a lawr. Zaquv, zaquv hmq-anr tiqpov par aer mawf nya lawq, zaquv hmq-anr. Marmarni nar aqdui aqkaq dawq teu zaquv laer aer-eu teu hmq nar, dawq tiqdawq taef-aer, taqdawq aernar khaiq laer aer nga. Aqdui aqkaq uv laer taef kur nga de. Marmarni nar zaquv laer kur-euq maqngeur nga. Nar aqjeq mirnae zaquv laer taef kur-a haw. Yawqghaq nav zaquv zaquv laer taef jeq ngaeq-a laer nar, zaquv-anr aerkeuv nar, uv teugar aerkeuv nar lawr. Yaciv-euq uv taef-aer myaqmyaq ni jav mirnae, arnyaf dzaq-eu dawr-eu dawqtawvluf yaciv-euq uv teu yadzaq-eu mir-aer zaquv, zaquv laer taef-aer heulof taef-aer ngaeq-a. Arnar myaqmyaq tiqpav aqgeujeq-eu zaquv-aq, zaquv laer aer teu yaciv-anr aerkeuv aer nga. Marmarni nar, aqgeujeq-eu uv-aq laer ya nar nga. Arlawr uv nar arlawr uv, boeqkuv uv nar boeqkuv uv laer ya aer-a. Boeqkuv-euq zaquv, arlawr-euq zaquv laer maqya aer-a lawr-iq. Aqjeq mirnae zaquv laer aer-eu teu nar yaciv-euq zaquv-anr aer-eu mir-aer, yaciv-euq uv lawr. Heugar ya aer-a marmarni. Tsir, tsir, tsir. Aqduimaf zaftsir zaftsir laer aer-eu teu lawr. Nuipyav-euq tsir-anr khawf nuipyav-euq zaftsir aer. Aqjeq-eu tsir-anr khawf khoerjeq-eu zaftsir laer aer. Arnar marmarni nar, tsir teugar lawr, tsir laer taef kur nga. Navmaqteu teu, navmaqteu teu tsir. Aqdui aqkaq dawq nar tsir laer kur nga. Khoermirnae, aqzaf-anr nae yurdov lef-eu tsir nar zaftsir. Aqnyoq-anr nae yurdov lef-eu tsir nar aqnyoq-eu tsir. Mawrner nae yurdov lef-eu tsir nar mawrner-euq tsir. Khoermirnae, nuipyav-anr nae janrdov lef-eu tsir nar nuipyav nuitsir, nmqshiq tsir, khoerlof ya aer nga. Khoermirnae, tsir laer kur-a de aqkaq dawq nar lawr. Nar aqgeujeq-eu tsir-a. Khoergar aernar mae, aqkuiq tsir, aqzaf-eu tsir, aqnyoq-eu tsir, aqzaf-eu tsir nar zaftsir nga nae, aqkuiq tsir nar kuiqtsir nga nae, heulof aer gar-euq. Aerkhawf ni zaftsir laer aqjeq kur-a hawr yawqghaq nav-eu tov taef ngaeq pyeuf taq nga lawr laer nar, arnyaf tsir zmq-eu teu aqzaf zaftsir taef-aer myaqmyaq tiqpav zmq zmq jawr-euq mir arhu. Khoermirnae zaftsir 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 laer kur pyeuf nae yawqjeq navluf zaftsir khoerlof kur pyeuf nga. Aqdir dirma nar, tsir laer taef-aer kur-a de. Nuikhanr, nuikhanr heu mq lawr. Nuikhanr teu aqjeq-anr aer nga nar, arnyaf-euq nuima-euq nuikhanr mir-aer, nuikhanr shir mir-a, nuikhanr maqshir nya. Nuikhanr laer ya aer-a. Khoernar-aq ngaq nae yagaq lef-eu-aq, myaq pawdzer nar, narkhanr, narkhanr shir nya laer aer-a. Khoermirnae narkhanr laer aer teudawq nar, maqngeur nga lawr, maqtsaq nga lawr, maqtsaq-eu. Khoermirnae tsaqdawq dawq-eu tsaqdui dui dawq nar, nuikhanr laer ya aer-a de. Myavnuiv, myavnuiv teu lawr. Myavnuiv teu nar, arnyaf-euq myavnuiv heu, myavnuiv laer ya kur-a. Nar tiqdeuq-aq nar, maernuiv, myaqmyaq tiqpav maernuiv laer kur deuq kur, mawrnuiv laer kur deuq kur, tov lof kur jawr-a. Muiqnuiv laer awq kur. Aerkhawf marmarni aer-eu dawq nar, myavnuiv. Aqjeq mirnae myavnuiv laer aer nga laer nar, aqduimaf dawq teu-aq, Myaf laer tmq gar, myaf haw lawr. Nyiq myav tsof-eu aqcawq-anr haw lawr. Nyiq pyawq tsof-eu aqcawq-anr narhaq-awq lawr laer aer nga lawr. Khoermirnae myav, arnar myav, myav nga lawr, myav-eu marmar-ir nar, tav laer aer-eu dawq deuq nar myav laer ya aer nga. Arnar gar yawnuiv nuiv laer ghae-aer mirnae aqduimaf-euq dawq nar, myavnuiv laer kur-euq nga. Khoerlof ghae-a. Teu aqjeq jeq mur darmyav-anr kur-eu khar lof-aer, taq-iq dawq nar, darmyav-anr kur khawf tav laer kur mae lawr. Nar, maqsaq-euq guvmyav-anr kur khawf ni-aq, tav laer kur mae lawr. Tav ma-aer tav nawr tav nir-eu tov lof ngaeq nga nae nar, aqdui aqkaq jir myav laer ya kur-a. Khoermir tersar, tersar, tersar teu nar, ngar yagaq luf-eu teu nar, myaqmyaq pawdzer daesar laer kur nya. Daesar laer kur deuq kur, taesar laer kur deuq kur, lof kur nya lawr. Daesar nar daema-euq daesar-anr aer nga nae lawr. Arnar aqnyaf-euq heu tersar laer ya kur tmq. Tersar laer kur nar, ter teu aqjeq aqjox aer nga nar, ba, khoerpaw baq-anr tersar gaqlar mir-a lawr laer, uqsoer tiq ter gaqlar law mae laer. Daesar laer kur nar, uqsoer tiq dae gaqlar law mae laer ya ngaeq nga teu lawr. Nar mirnae, daesar laer aer-eu teu dawq nar maqtsaq nga lawr. Khoermirnae, tersar laer ya aer. Khoernar nymr, tiqkawv laer aer-eu teu, tiqkawv, tiqkawv mae laer aer-eu teu lawr. Aqnymr nawqzaq deuq ngaeq-eu khawf meuq, aqgar gar mur ir ngae yagaq-eu teu, tafkawv mae laer ngaeq-eu taef yagaq nya. Tafkawv mae laer lawr. Tafkawv mae laer. Aqma mar dir nar, tiqkawv laer ya aer-a, tiqkawv-a, tiqkawv-a laer lawr. Tiqkawv-a laer, lof ya aer-a lawr. Arnar nymr nawqzaq teu, nawqzaq teu zmq-eu zmqlaeq-eu de, zmqlaeq-eu de. Dzaeqlar-euq hawr-eu dzerlar-euq teu maqzmq pav nga. Dzaeqlar-euq hawr-eu dzerlar-euq teu maqzmq pav nga. Dzerlar-euq laer aernar, yawjeq majeq jaq ngae, arnyaf nae ghawqnyoer caf-euq lawr. Dzaqdzaq dzaq-awr nae maqjir-eu deuq-aq, dzerlar ngaq laer aer teu. Dzerlar ngaq laer aernar, taq-iq dawq nar leuq-ar. Arnar dzaeqlar-euq teu nar, keuvn. Keuvn laer teu dzaeq-eu hmq-aq, geuf-eu jeq maqpar ngeur nae hmq-aq uqdzaeq nga, hmq-aq maqgeuf nya nga laer, yawjeq majeq ja ngae, aqjeq jeq mursav nga lawr. Aqjeq jeq mursav nar, arteumq dawrdzaeq nga. Teumq dawrdzaeq nga. Yurdov-awq. Khoer dzaeq hmq-aq maqpar geuf nya nga lawr. Tsaqtsaq ni taef geuf mir-aer. Arnar, nymr-eu nawqzaq teu dzerlar-euq laer tiq ghaq maqngaeq nya. Dzerlar-euq laer maqngaeq nya. Dzaeq-ar nga. Uqshoe dzaq-eu teugar dzaeqlar taq jav mae. Aer laer kur ngaeq nga lawr. Dzaeqlar-eu teu-a nar, keuvn. Khoermirnae, arnyaf nae dzaq-eu khoer-aq dzerlar-euq mae. Dzaeqlar-euq maqngeur-a. Garkawv khoerlof-aer bisiq nya bafnya laer aer-eu lawr.